만나 뵙게 돼서 반갑습니다. Estoy muy agradecido a Dios por estar aquí hoy. 뭐 비행기도 인착이 되고 또 도로도 많이 막혀서 예상보다 1시간이나 늦어진 것 같습니다. Es que el avión se ha retrasado, se ha demorado mucho y también estaba atascada la carretera, por lo que hemos llegado más tarde de lo previsto. 그래서 오늘은 강의 시간이 조금 단축이 되겠지만은 마치는 날까지 하나님께서 여러분들에게 필요한 말씀을 하나님 하시도록 인도할 것이다 그렇게 믿습니다. Entonces parece ser que el tiempo de las clases del mensaje de hoy será un poco más corto, pero aún así estoy seguro de que será el tiempo donde la palabra que ustedes necesitan Dios la estará transmitiendo a través de mí. 제가 이번에 미국 LA에서 12강의를 4일 동안 하고 왔습니다. Hace unos días atrás estuve teniendo un entrenamiento concentrado como este en Los Ángeles y donde pude compartir 12 mensajes. 둘째 날 강의를 하러 가기 전에 커피숍에 커피를 마시러 갔습니다. Pero el segundo día del entrenamiento, antes de empezar los mensajes, el tiempo de los mensajes, estuve en una cafetería y ahí pude encontrarme con alguien. 목사님, 그 성경책을 테이블에 올려놓고 이렇게 노트북을 이렇게 하고 계시는 분이었어요. Veía que en la mesa de al lado había una persona con su computadora abierta y mirando la Biblia. 그래서 제가 영어를 할 줄 아는 통역자를 데리고 그분을 찾아갔습니다. Entonces llamé a una de las personas que me acompañan que habla bien inglés para que me tradujera y pude estar hablando con él. 혹시 목사님이냐 물었습니다. Entonces le pregunté, ¿usted es pastor? 그러니까 여러분과 같은 멕시코 목사님이신데 미국의 LA에서 목회를 하고 계세요. Y me explicaba que es alguien como ustedes, que es un mexicano que vivía en Los Ángeles y está haciendo ministerio pastoral. 그래서 제가 한국에서 온 목사고 지금 미국 LA에서 마약 중독 치유 강의를 지금 하고 있다 이야기했습니다. Entonces yo le expliqué que yo era un pastor coreano, vengo de Corea y he venido para dar unas lecciones especiales sobre la sanidad a la drogadicción. 그럴 그 목사님이 지금 자기도 마약 중독자를 사역하고 있고 오늘 한 15명의 목사님과 교회가 마약 중독자 치유를 위한 모임을 한다고 이야기했습니다. Y él me explicó que estaba justo preparando una reunión con 15 pastores de diferentes 15 iglesias que también están enfocando su ministerio a la sanidad de la drogadicción. 그러면서 그분이 지금 미국뿐만 아니고 특히 멕시코, 중남미 마약 문제가 너무 심각하다는 이야기를 하셨어요. Es que no solo en México o Estados Unidos, sino que toda Latinoamérica está sufriendo grandemente por el problema de las drogas. 그래서 다음에 제가 LA에 오면은 그 멕시코 목사님들 그리고 15교회가 연합해서 함께 메시지를 들을 수 있도록 그렇게 연결이 이렇게 됐습니다. Por lo que al final pude estar comunicando y conectando con esta persona para que la próxima vez que esté viajando a Los Ángeles puedan reunirse esas 15 iglesias y 15 pastores para tener un pequeño seminario para dar mi testimonio. 그래서 제 마음에 하나님이 이 멕시코에 대한 하나님 계획이 큰갑다 하는 생각을 했습니다. Entonces en mi corazón vino mi pensamiento que Dios realmente tiene un gran plan con México. 제가 한 4년 전에 멕시코에 제가 선교하러 온 적이 있습니다. Hace 4 años yo pude venir aquí a México para hacer las misiones. 멕시코 공항에 내려가지고 지역으로 가는 버스를 이렇게 타기 위해서 이제 버스 터미널에 갔습니다. Y al llegar al aeropuerto nos desplazamos hasta una terminal de autobús para coger un autobús que nos lleve a otra región. 그러니까 공항에서도 짐을 검색할 때 전혀 문제가 없었어요. Cuando llegué al aeropuerto y saliendo del aeropuerto no tuvimos ningún problema. 그런데 버스를 타기 위해서 짐을 검색하는데 거기서 우리 1인 가운데 한 명의 가방에서 권총 총알이 나왔어요. Pero para subir al autobús o al autocar
ahí estábamos subiendo las maletas y tuvimos que pasar por un control y de un equipaje de una de las personas que me acompañaban salió una bala. 저희들 물건은 아니에요. Es que nosotros no tenemos ni pistola ni tenemos balas. 제가 그냥 느끼기에 그 멕시코 그 경찰이 저희들 조금 어렵게 하려고 그렇게 했던 것 같아요. Lo que yo pienso, y es mi opinión, es que quizás al vernos tan turistas, alguien de entre la policía pues puso eso para darnos alguna dificultad. 그래서 선교지로 빨리 가야 되는데 그 일 때문에 버스를 놓칠 뻔했어요. Igual tenían la intención de ganar algo de dinero a través de esto, no lo sé, pero teníamos que ir al campo de las misiones, pero no pudimos ir y perdimos el autocar por esta situación. 그러면서 하나님이 이 멕시코를 두고 이렇게 마음에 자꾸 더 기도를 이렇게 하나님이 자꾸 하게 하시더라고요. Pero desde ese momento Dios me dio un corazón especial para México. 그리고 이제 제가 지역 이름도 잘 모르겠는데 어느 지역에 전도하고 오다가 제가 한 6명의 근총 강도를 제가 만났습니다. También estuvimos en una región que no me acuerdo muy bien del nombre y estuvimos evangelizando en una casa y al salir también tuve una situación peligrosa. 제가 타고 오는 차를 근총을 들고 세우고 제 머리에 근총을 갖다 댔습니다. Es que íbamos en el carro y de repente apuntándonos con una pistola alguien detuvo nuestro carro y puso su pistola sobre mi cabeza. 그러면서 기준품을 다 내려두고 차에서 내리라고 이야기했어요. Y nos dijo dejar todo tal cual en el carro y simplemente vosotros bajaros. 근데 우리는 말을 못 알아듣고 그냥 차에 앉아 있었어요. Pero como lo estaba diciendo en español no entendíamos nada. 그러고는 제가 들고 있던 휴대폰을 이렇게 빼뜨려 갔어요. Entonces nos decía bajaros, pero como no entendíamos nos quedábamos parados quietos así en el carro y yo tenía el teléfono en la mano y me lo quitó. 근데 제가 지금까지 제 물건을 누구에게 뺏겨본 적이 없거든요. Es que hasta ahora en mi vida no ha habido nadie que me haya intentado robar o quitar el teléfono. 그래서 제가 다시 제 휴대폰을 빼뜨려 왔어요. Entonces yo sin darme cuenta le quité mi teléfono, se lo quité a él de nuevo. 그러니까 이 사람이 근총을 든 강도가 너무 황당해가지고 저를 쳐다보더라고요. Entonces yo creo que a él tampoco le habría pasado esa situación y se sorprendió mucho porque tenía una pistola en la mano y de repente yo fui y recuperé mi teléfono, se lo quité de la mano. 그러더니 공중에다가 근총을 한 발 쏘았어요. Entonces apuntando al cielo disparó su pistola. 그리고는 한 1분도 안 되는 짧은 사이에 몸싸움이 벌어지고 제가 이제 강도를 밀치고 차문을 닫고 도망을 쳤습니다. Entonces, en menos de un minuto, pues forcejeé un poco con él, le quité el teléfono y me subí al carro rápidamente, cerré la puerta y salimos corriendo. 하나님이 주의 사자를 보내사 하나님이 전도 운동하는 저를 보호하셨다. 저는 그렇게 믿습니다. Yo realmente tengo la fe firme de que como soy un pastor que hace el movimiento de evangelismo y predica el evangelio, Dios envió sus ángeles para protegerme en ese momento. 그런데 하나님이 제 마음에 이 사단이란 존재가 이 멕시코를 지고 멕시코를 재앙과 저주로 멸망으로 몰아가는 마귀가 복음 가진 전도자가 멕시코에 오는 걸 엄청 싫어하는구나 하는 생각을 했습니다. Es que yo me di cuenta, de verdad, lo que Satanás más odia, lo que realmente Satanás está viendo y se está imponiendo y realmente odia, es que un evangelista que tiene el evangelio, que viene a predicar el evangelio aquí a México, eso es lo que Satanás odia más. 네가 복음 들고 정말로 사람을 살리고 영적 문제로 죽어 있는 자들을 살리는 복음을 말하는 전도자 네가 멕시코에 자꾸 오면은 죽을 수도 있고 죽일 테니까 아예 오지 마라 이런 사인의 사단의 협박을 제가 느꼈습니다. Es que a través de estas situaciones yo veía como que Satanás me estaba dando una señal o me quería transmitir un mensaje diciéndote que tú que tienes el evangelio, si vienes a México, que es mi territorio, que los tengo tan atrapados para predicar este evangelio a través del cual pueden ser libres, tú puedes morir aquí.
웬만한 사람은 뭐 그런 강도를 당하거나 그런 강도를 만나면은 그곳에 다시 가고 싶지 않잖아요. Es que yo pienso que la mayoría de las personas, si se enfrentan a una situación como la que yo me enfrenté, donde había pistolas por medio y todo, no querrán volver más a este país. 근데 저는 그때 그 일을 당하고 난 뒤에 멕시코 다시 와야 되겠다 마음 먹었습니다. Pero yo después de haberme enfrentado a estas situaciones, pienso que Dios tiene un gran plan para mí aquí en México y tengo que volver. 그리고 작년에 엔세레나다 그 제가 와서 강의하고 갔습니다. El año pasado también estuve en Ensenada y allí pudimos estar teniendo también un tiempo de concentración. 그리고 올해는 도로가에 이렇게 오게 됐습니다. Y este año pues he tenido la oportunidad de venir aquí a Toluca. 오늘도 오면서 계속 기도했습니다. Y de camino continuamente estaba orando. 고린도에서 바울이 1년 6개월 선교를 했지요. Pablo durante 1 año y 6 meses estuvo haciendo las misiones en Corinto. 바울이 고린도에서 전도 운동할 때 생명의 위험이 느끼실 만큼 바울이 어려움을 많이 당했어요. Y también tuvo muchas dificultades haciendo las misiones hasta el punto de que su vida peligró. 그때 하나님께서 바울에게 그런 말씀을 하셨습니다. Pero Dios le dio esta palabra a Pablo. 바울아 두려워하지 마라. Pablo, no temas. 이 성중에 내 백성이 많음이라. He preparado mucho pueblo mío, está escondido en esta región. 하나님이 이 멕시코에 특히 이 도로가에 하나님이 정말로 이 멕시코를 살릴 복음 운동할 전도 운동할 하나님은 제자를 예비하셨다라고 저는 믿습니다. Yo realmente creo que Dios ha preparado mucho pueblo suyo, muchos discípulos aquí en esta región de Toluca para salvar toda México. 그러니까 마귀가 알고 올바른 복음과 전도 운동을 하지 못하도록 위협을 하는 거죠. Por eso, como Satanás conoce esto también muy bien, me tienta y también me intenta atacar. 구약 성경에 보면은 그 느헤미야라는 선지자가 있어요. 느헤미야라는 그 전도자가 있어요. Si miramos en el Antiguo Testamento, hay un evangelista que es Nehemías. 이스라엘이 바벨론이라는 나라에 포로돼 가고 140년간 나라가 완전히 무너져 있었어요. Es que el pueblo de Israel estaba totalmente derrumbado porque había caído en esclavitud ante Babilonia. 근데 느헤미야라는 인물이 그 무너진 예루살렘을 성벽을 재건하러 예루살렘에 가게 되죠. Pero el evangelista Nehemías llegó a Jerusalén para restaurar el templo de Jerusalén. 그때 산발랏이나 도비아 같은 이런 인물이 느헤미야가 예루살렘에 온다는 걸 알고는 그때부터 막 발악을 하기 시작합니다. Desde ese momento, grandes discípulos también se empezaron a juntar y caminar junto con este evangelista. 그러고는 느헤미야를 죽이려고 음모를 짭니다. También se levantaron personas en contra suya que querían matarle. 어떻게 하든지 그 이스라엘 백성들이 무너진 성벽을 재건하지 못하도록 사단이 Había muchas personas que continuamente obraban en contra de que el templo de Israel fuera restaurado. 느헤미야가 해야 될 성벽 공사를 하지 못하도록 계속 방해합니다. Y se oponían continuamente a que Nehemías pudiera levantar ese templo. 근데 하나님이 느헤미야를 보호하셔서 140년간 짓지 못했던 이스라엘 성벽을 예루살렘 성벽을 52일 만에 완공을 합니다. Pero Dios obró grandemente a través de este evangelista para restaurar el templo que durante 140 años no pudieron restaurar. 그래서 제가 이번에 주 강의가 그 느헤미야가 무너진 이스라엘 백성들을 세우고 무너진 성벽을 재건하는 그 내용을 가지고 여러분에게 제가 강의를 좀 많이 할 겁니다. Entonces, durante estos 3 días yo voy a hablar mucho de este contenido de Nehemías, de cómo él restauró el templo, por qué partes, por dónde empezó y cuál fue su método para hacerlo. 무너진 한 사람을 어떻게 치유하고 회복할 것이냐. ¿Cuál es la metáfora
viendo este pasaje en la Biblia, podemos ver cómo podemos edificar y levantar a un individuo, a una persona. 여러분이 중독자 한 명을 만났을 때 그 중독자 한 명을 어떤 내용으로 치유의 여정을 가게 할 것이냐. Cuando ustedes se encuentran con una persona que está totalmente derrumbada o que está en medio de una adicción y no puede salir, ¿con qué contenido ustedes tienen que realmente ayudarles para que puedan edificarse y levantarse? 교회에 온 새신자 한 명을 어떻게 교회의 전도 운동을 할 수 있는 중직자로 세워 나갈 것이냐. Cuando viene una persona nuevo creyente a la iglesia que no conoce muy bien el evangelio y no conoce de nada, ¿qué le tengo que enseñar? ¿Cómo le puedo edificar para que pueda llegar a ser un evangelista? 그 내용을 내일부터 본격적으로 할 겁니다. Desde mañana voy a hablar muy centrado en todo esto. 그래서 저는 오늘 오는데 잠 한숨 못 자고 비행기를 타고 와서 지금 점심 저녁 아무것도 못 먹고 지금 이 자리에 왔어요. Es que nos hemos levantado muy pronto por la mañana para coger el avión, no he dormido casi nada, hemos llegado con retraso y entre medias no he podido ni almorzar, ni siquiera cenar y estoy aquí delante de ustedes predicando hoy. 어제 저녁 10시까지 강의 마치고 숙소 가서 짐 챙겨가지고 새벽 4시에 공항에 가가지고 지금까지 아무것도 못 먹고 지금 여러분에게 지금 달려왔어요. Para que os hagáis una idea, ayer acabamos el entrenamiento a las 10 de la noche en Los Ángeles, fuimos al hotel, recogimos las maletas, a las 4 de la mañana estábamos en el aeropuerto para coger el vuelo y no hemos comido ni cenado hasta ahora. 그러니까 마귀는 눈에 안 보이게 이 마귀가 먹는 거, 육신적인 거 이 부분을 가지고 우리의 마음과 생각에 뭔가 피곤하고 힘들게 만들어요. Yo pienso que Satanás puede utilizar cualquier cosa física o circunstancia de alrededor, como la comida o lo material, para intentar tentarnos y perder lo importante. 예수님이 그런 말씀하셨어요. Jesús dijo esto. 사람이 떡으로만 살 것이 아니요 하나님의 입으로 나오는 모든 말씀으로 말미암아 산다. No solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca del Señor. 저는 지금 이런 여건과 환경 속에 오면서 하나님 앞에 이런 영적인 싸움을 실제로 누리면서 왔어요. Yo he venido con esta carga física, con este cansancio y con hambre, pero he venido realmente haciendo la batalla y la pelea espiritual por este mensaje que tengo que compartir. 오히려 더 하나님 앞에 하나님께서 하나님 앞에 더 집중하게 만들고 영적인 싸움을 하나님이 진짜 제대로 하도록 저를요 하나님 은혜를 주셨어요. Y pienso que esta situación, a través de esta situación, Dios me ha podido dar una gracia aún más fuerte y mayor para realmente descartar todo esto y pensar que este tiempo desde el punto espiritual es muy importante. 그 중요한 강의를 일요일까지 하기 전에 오늘 하나님이 제 마음에 눈에 보이지 않게 여러분 생각과 마음을 분주하게 혼잡하게 만드는 흑암 세력부터 꺾으라. Y ha sido un tiempo donde yo podía estar orando, quebrantando la oscuridad que pueda oponerse a que ustedes hoy y mañana, en este tiempo, puedan estar recibiendo gracia de Dios. 오늘 저녁 이 시간에 눈에 안 보이는 영적 싸움에서부터 승리해라. Desde hoy, tener la victoria espiritual en la batalla que no se ve a la vista. 다른 사람들에게 어떤 강의하려고 강의 메시지 잘하려고 생각하지 말고 이 눈에 안 보이게 이 멕시코를 쥐고 있는 사단과 흑암 세력과 영적 싸움을 시작해라. Es que no es un tiempo donde yo voy a hablar y qué bien habla el pastor o qué bien predica, no es un tiempo sobre eso, sino es un tiempo donde los discípulos han de reunirse aquí para hacer la batalla espiritual y quebrantar la oscuridad en México. 멕시코의 문제가 마약 문제 아닙니다, 여러분. El problema de México no es un problema de drogadicciones. 멕시코 문제가 마약 문제입니까? El problema de México, ¿pensáis que son las drogas? 중남미 문제가 마약 문제입니까? ¿Pensáis que el problema de Latinoamérica son las drogas? 여러분의 개인 문제가 가정 문제고 경제 문제입니까? ¿Pensáis que ese es el problema familiar o el problema de la economía? 오늘 이 자리에 혹시 마약을 하다가 마약 중독에서 뭔가 여러분이 치유받기 위해서 오신 분 계십니까? Estoy seguro que hay mucha gente aquí que ha venido porque ha tenido problemas con las adicciones y hoy también quieren recibir la sanidad.
여러분 문제가 마약 때문이라고 생각하십니까? ¿Pensáis que estáis aquí porque tenéis un problema con las drogas? 그러면 절대로 치유 안 됩니다. Entonces no podréis recibir sanidad. 치유되져도 그건 하나님 원하는 겁니다. Aunque recibáis la sanidad, no será realmente la sanidad que Dios desea. 여러분의 마약 문제가 다른 문제예요. El problema de la drogadicción empieza a través de otro problema. 여러분 이 땅의 멕시코의 문제가 눈에 보이지 않는 영적 문제로부터 하신 거라는 눈이 여러분이 열려야 돼요. El problema de México empieza desde un problema que no se ve a la vista, es un problema espiritual. Tienen que abrir sus ojos para ver esto. 진짜 알면은 오늘 저와 여러분이 이 자리에 모여서 하나님의 말씀의 언약을 붙드는데 눈에 안 보이게 하나님의 나라가 임하는 일이라는 거예요. Si realmente entienden esto, hoy al recibir la palabra la recibirán como su pacto y al orar con ella verán como el reino de Dios se establece en sus vidas. 하나님의 나라가 임해야 눈에 안 보이게 사단의 나라가 무너져요. Es que tiene que venir el reino de Dios sobre sus vidas, que no está a la vista, entonces el reino de Satanás, la obra de Satanás que también obra y no se ve a la vista, se derrumba. 하나님의 나라가 임할 때 빛이 임할 때 어둠이 떠나요. Cuando la luz, cuando el reino de Dios viene, toda oscuridad huye. 그래서 오늘 여러분들이 일요일까지 계속될 집중훈련을 두고요. 오늘 여러분이 진짜 마음과 생각에 영적 싸움과 말씀에 집중할 수 있도록 기도하셔야 돼요. Por eso hoy estamos empezando este entrenamiento. Desde hoy tienen que concentrarse y empezar esta batalla espiritual para que no pierdan la concentración y solo recibir la palabra. 저는 오면서 참 감사했어요. Por eso yo viniendo estaba muy agradecido a Dios. 하나님 앞에 참 감사가 됐어요. De verdad, decía, Dios, gracias. 이번 이 모임을 통해서 하나님은 멕시코에 본격적인 성교의 문을 여시겠구나. Es que Dios va a empezar una gran obra aquí en México a través de muchos obreros. 그러니까 저거 LA에서 만난 목사가 멕시코 목사예요. Es que por eso Dios me ha dado el encuentro en Los Ángeles con un pastor y también es mexicano. 멕시코 오기 전에 내가 이미 응답을 LA에서 받고 왔다니까요. Es que antes de llegar a México ya Dios me estaba dando la respuesta para México. 그리고 내가 지금 눈에 안 보이게 하나님이 여러분을 만나게 하셨는데 여러분들이 지금 중남미와 멕시코 살릴 중요한 제자들이다. Es que Dios, que no lo podemos ver a la vista, que es mi Dios y que es vuestro Dios, me ha guiado hoy aquí para encontrarme con ustedes. Es que esta es la obra de Dios. 이런 중요한 만남에 지금 뭐 배고픈 게 문제냐? Yo pienso que este es el encuentro más importante. Entonces, ¿el que tenga hambre ahora será un problema? 배 안 고파? No tengo hambre, de verdad. 하나님의 예비된 하나님의 축복을 보니까 실제로 육신적인 배고픔이 있을 수 있지만 그걸 넘어설 만한 영적인 양식이 내게 가득해요. Es que como yo he venido pensando en todo este contenido hasta aquí, no tengo nada de hambre. ¿Por qué? Mis ojos se han abierto para ver la realidad espiritual y el significado espiritual que tiene este encuentro. 제가 거의 오늘 하루 잠 못 잤다니까요. Es que no he dormido nada en el día de hoy. 차 타고 온다고도 안 잤어요. Es que he venido en el carro hasta aquí y tampoco he dormido. 이런 상황 속에 제가 잠이 오겠어요. Es que, fijaros, yo estoy pensando en estas cosas. ¿Cómo voy a dormir? 계속 집중하면서 묵상하면서 왔지 제가요. Continuamente he venido orando, haciendo la batalla espiritual y meditando en la palabra. 그러니까 하나님이 도착하자마자 여러분에게 오늘 중요한 메시지를 하나님이 지금 하게 하실 겁니다. Y nada más llegar sin descanso es que Dios me hace compartir este mensaje tan importante con ustedes. 그래서 이번 짧은 집중의 기간이지만은 하나님이 앞으로 멕시코 살릴 그리고 중남미로 번져나갈 새로운 시작의 시간표 되기를 바랍니다. Es que es un tiempo corto, 3 días es muy corto, pero deseo que sea el tiempo donde puedan recibir el mensaje que tienen que ser expandido por toda México. 그래서 여러분이 이번에 한 3일만 제대로 한번 집중해 보세요. De verdad, desafiar 3 días más, 3 días nada más en solo concentrarse en esto. 정말로 이 3일간 말씀에 집중하는데 하나님이 어떻게 역사하는가를 여러분이 먼저 응답받고 증거를 봐야 될 거 아닙니까? De verdad, os reto para que puedan estar desafiando en Dios sin concentrarse en la palabra que van a recibir, para que veáis cómo Dios realmente obra. 많은 사람들은 아프리카나 가난한 나라들이 물이 없어서 마실 물이 없어서 와진 쉽게 말하면 기갈인 줄 알아요. Es que muchas personas piensan, esa nación está sufriendo, o cuando van a África piensan, es que no tienen para comer o no tienen agua que beber, por eso es muy difícil en ese país. 먹을 음식이 없어서 굶주렸다 생각해요.
Es que como no tienen para comer, pues tienen problemas de hambrunas. 그게 중요한 게 아닙니다. No es lo importante. 여호와의 말씀을 듣지 못한 기갈이고 그래서 와진 고난입니다. No tienen oídos para escuchar la palabra y sus almas se están muriendo. 저는 분명히 확신합니다. Yo estoy seguro de esto. 중남미 특히 멕시코 마약과의 전쟁 백날에도 안 됩니다. Es que no es algo grandioso la batalla espiritual que hay que hacer contra las drogas. 마약 파는 사람, 마약 중독자들 다 잡아가 교도소 보내고 사형시켜도 안 됩니다. Es que aunque la nación, los políticos, la policía se mueva y aprese a todos aquellos que trafican con las drogas y los metan en cárcel, no se solucionará el problema. 이스라엘 백성들을 잡아 죽이려고 따라오는 애국 군대 홍해에 다 장사됐는데도 마귀는 안 죽었어요. Es que aunque todo el ejército de Egipto que perseguía al pueblo de Israel cuando salieron de Egipto, aunque todo ese ejército pereció en el Mar Rojo, Satanás no murió ahí. 이스라엘 백성들을 애굽에서 완전히 노예 잡고 노예 살게 만들었던 그 바로와 애굽 군대가 홍해 바다에 다 죽었잖아요. Es que el ejército de Faraón de Egipto salió persiguiendo al pueblo de Israel y todos murieron en el Mar Rojo, pero ahí no acabó el problema. 근데 안 죽은 놈이 있다니까요. Es que aunque murieron, no acabó ahí el problema. 끝까지 살아와서 끝까지 따라와서 괴롭히는 존재가 있었어요. Continuamente había un ser espiritual que perseguía al pueblo de Israel y los tentaba y los hacía caer en pruebas. 그 존재가 누굽니까? ¿Quién es él? 마귀입니다. Es Satanás, 마귀. el diablo. 마약이 아닙니다. ¿Qué son las drogas? 마약이라는 걸로 여러분 나라와 여러분을 멸망으로 몰아가는 영적 존재, 사단이라는 존재가 여러분의 나라와 중남미를 마약인 걸로 배후에 역사하고 있는 게 보여야 됩니다. Tenéis que ver las drogas como aquello que Satanás está utilizando para atrapar a su nación y para hacer que la gente caiga en oscuridad. 그래서 멕시코 전역에 중남미 전역에 이 그리스도의 복음의 말씀을 가지고 사람 살리는 전도 운동이 안 일어나고는 멕시코와 중남미 소망 없다. Por eso es que no habrá esperanza para México si no se levanta la gente y los lugares donde se esté compartiendo este evangelio de Cristo y se esté levantando el movimiento de evangelismo. 국가에서 하는 정책도 필요하고 병원에서 하는 치료도 다 필요하지만은 그걸로는 해결 안 돼요. Hará falta lo que pueda hacer la policía, lo que pueda hacer los políticos, pero con eso no será suficiente. 그래서 교회가 일어나야 돼요. La iglesia ha de levantarse. 교회가 일어나려면 목사님들이 일어나야 돼요. Para que se levante la iglesia, los pastores han de levantarse. 교회가 일어나려면 중직자가 일어나야 돼. Para que se levante la iglesia, ha de levantarse también los obreros de la iglesia. 그리고 여러분 교회 후대들이 일어나야 돼요. Y también las siguientes generaciones que se reúnen en las iglesias. 멕시코의 소망은 복음밖에 없어요. La esperanza para México es solo el evangelio. 멕시코의 소망은 복음 가지고 현장에 복음 운동하는 전도운동 외에는 소망 없어요. La esperanza para México solo es que se levante el movimiento de evangelio, que este evangelio esté siendo compartido en todos los campos. 그런데 멕시코에도 교회가 많습니다. Pero puedo ver que en México hay muchas iglesias. 멕시코에도 목사 많습니다. También habrá muchos pastores. 그러나 정말로 하나님이 원하는 올바른 복음을 말하고 올바른 전도운동할 목사와 교회는 그치게 많지 않습니다. Pero yo me di cuenta que no hay muchos pastores ni muchas iglesias que realmente puedan predicar el correcto evangelio que Dios desea. 그래서 이번 기회에 여러분들이 성경을 가지고 하나님의 말씀을 가지고 이 멕시코에 얼마나 올바른 복음과 올바른 전도운동이 흘러왔는가를 보게 되길 바랍니다. Por eso deseo que en este tiempo, aunque es un tiempo corto, puedan estar viendo realmente cuál es el mensaje que ha de ser compartido, confirmarlo en la palabra y convertirlos en los mensajeros que lo pueden transmitir. 사람들이 많이 모여가 열광하고 그것도 좋지만은 그보다 더 중요한 게 있어요. Que se junte mucha gente y que haya avivamiento está bien, pero hay algo más importante que todo eso. 한 명이 있어도 하나님이 원하시는 하나님이 멕시코를 살리기를 원하시는 그 방법대로 사람을 살릴 수 있는 주의 종과 교회가 일어나야 돼요. Es más importante que todo eso que se levante, aunque sea una persona, un evangelista, que tenga el evangelio, el contenido que Dios desea y que esté compartiendo a Cristo. 그 이야기를 제가 이번에 한번 해보겠습니다.
Eso es lo que yo quiero compartir en el día de hoy con ustedes. 그래서 여러분이 오늘 진짜 제대로 집중하시고 3일간 말씀을 통해서 여러분 자신과 멕시코와 중남미를 바르게 보는 영안이 열려지게 되기를 바랍니다. Por eso deseo que este sea un tiempo donde se puedan abrir sus ojos espirituales para entender correctamente el evangelio que está en mi vida y el evangelio que ha de ser predicado en el campo. 그래서 오늘 1강입니다. Hoy es la primera lección. 마치는 날까지 메시지를 해나갈 쉽게 말하면 오늘 서론입니다. Aunque es la primera lección, será la introducción para el resto de mensajes que estaré hablando en los próximos días. 그래서 오늘 여러분이 서론이 중요해요. Esta introducción es lo más importante. 지금 제가 여러분 이야기한 그 서론이 여러분 아주 중요하다니까요. Lo que os he hablado hasta ahora realmente es el enfoque y lo más importante. 그 서론을 잘 알아보고 서론을 잘 이해해야 본론이 여러분에게 이제 쉽게 말하면 이제 맞아지는 거예요. Tenéis que entender bien lo que os he hablado hasta ahora y lo que voy a hablar en este mensaje, entonces podréis entender el contenido principal de todo el entrenamiento. 서론을 잘못 알아들으면 본론도 잘못 들어가. Si no entendéis bien la introducción, lo que os estoy hablando, no podréis entender bien el núcleo del mensaje. 근데 서론을 오늘 여러분이 진짜 그래 멕시코와 중남미의 문제와 마약 문제가 이게 마약 문제가 아니구나. Pero si de verdad podéis entender a través de la introducción de que el problema de México no es las drogas o las adicciones, sino que es un problema espiritual, 이게 영적 문제구나. podéis entender que es un problema espiritual. 이 멕시코에 지금까지 영적 문제로 말미암아 이 멕시코가 지금 마약 천국이 되고 지금 쉽게 말하면 중남미가 완전히 흑암 가운데 빠졌구나. Entonces podéis entender, México tiene este problema espiritual tan grave y por eso es que ha caído en gran oscuridad y la gente está atrapado en cosas como la droga. 근데 지금까지 이 멕시코에 선교사로 말미암아 교회도 세워지고 복음이라고 들어왔는데 이게 성경적 하나님이 원하시는 복음과 성경적 전도 운동의 흐름이 흘러왔는 게 맞는가? Y la verdad es que Dios ha traído muy buen avivamiento a México y se ha levantado muchos pastores y también iglesias, pero ¿será el movimiento que realmente Dios desea? 그럼 하나님은 우리를 이 자리에 모아서 뭐 하기를 원하시는가? Por eso Dios nos ha reunido hoy aquí. ¿Por qué Dios nos habrá reunido aquí? ¿Qué es lo que Él desea de nosotros? 정말로 이번에 강의를 통해서 제가 강의를 하고 여러분 듣는 내용이 하나님이 원하시고 성경에 있는 내용 그대로가 맞다면은 여러분의 역사에 일어날 겁니다. Si de verdad entendéis el mensaje que os estoy compartiendo y también lo recibís con fe, a través de ustedes se levantará la obra. 저는 완전 불신자 청년 한 명을 데리고 교회를 시작했습니다. Es que yo me independicé y abrí mi propia iglesia solo habiendo evangelizado a una persona que era un no creyente. 대구하고도 최고의 다운타운에서 시작했습니다. Y pude empezar en el centro de la ciudad de Tegu. 교회라고는 있을 수 있는 지역이 아니에요. Es que no es una región donde se pueda establecer una iglesia. 먹고 마시고 노는 데예요. Es el lugar donde alrededor solo se va a comer, a tomar. 거기 제가 하나님이 만남을 주셔서 전도하러 들어갔어요. Pero yo en ese lugar pude estar evangelizando y Dios me dio el encuentro. 그 한 명을 전도하고 그 한 명을 통해서 지금 저희 교회가 성장해 왔어요. Pude estar teniendo el encuentro con una persona que recibió muy bien la palabra y haciendo equipo con esta persona empezamos la iglesia hasta ahora, hasta el día de hoy. 그 한 명이 지금은 완전 중직자요, 완전 전도자가 됐어요. Esta persona se ha vuelto una gran obrero y se ha vuelto una gran evangelista. 지금 저희 교회는 전국과 전 세계에 전도원다는 교회로 하나님 축복하셨어요. Y Dios ha bendecido ese comienzo de la iglesia para llegar a ser una iglesia que hace el movimiento de evangelismo bíblico alrededor de todo el mundo. 하나님은 저희 교회를 축복하셔서 교회당도 없었고 그 복음 듣는 새신자의 조그마한 가게에서 말씀 운동하셨는데 하나님 지금 저희 교회에 어마어마한 시설을 하나님 축복해 주셨어요. Es que yo al comenzar no teníamos ni local ni teníamos nada
y pude empezar solo con esta persona en su pequeña tienda de negocio que tenía a dar culto todos los domingos. Y ahí, a través de eso, Dios bendijo mi iglesia y ahora nos ha dado un gran local. 그래서 그런 응답과 증거를 이번 3일 동안 집중을 통해서 여러분과 함께 나눠보기를 원합니다. Es que cómo he podido recibir esta respuesta. Todo esto lo voy a explicar durante estos 3 días. 저는 강사가 아니고 정인. Es que yo no estoy aquí como un profesor, sino que realmente soy un testigo. 그리고 마약 중독자에게 복음 전해가지고 그 중독자가 10년 만에 목사가 됐어요. También me pude encontrar con una persona que estaba bajo la drogadicción y después de 10 años de ministerio con esa persona se ha vuelto un gran pastor. 조직 폭력배에다가 마약 중독자가 복음 듣고 저희 교회 장로가 됐어요. Había una persona que era un mafioso que también estaba adicto a las drogas y ahora se ha vuelto un anciano importante de nuestra iglesia. 저희 교회 여자 창녀가 복음 받고 창녀들 복음하는 팀이 구성됐어요. También hubo una prostituta que recibió el evangelio y se ha vuelto una obrera importante que reúne a otras prostitutas para hacer el movimiento de palabra y les trae el camino de salvación. 저희 교회 룸사롱 유흥업소에 쉽게 말하면 근무하는 팀들이 모여가지고 복음 전하고 있어요. Es que se ha creado un equipo especializado donde entran a los prostíbulos para evangelizar y rescatar también a muchas jovencitas. 그렇다면은 제가 목사가 돼서 한 사역은 그렇고 목사가 되기 이전에 저는 어땠을까요? Es que para que yo pudiera hacer esto, ¿qué pensáis sobre mi vida antes de llegar a ser pastor? 목사님 어떻게 마약 중독자, 조폭 이런 사람들을 복음 전하고 전도운동 하셨습니까? Es que, pastor, ¿cómo tú has podido llegar a hacer ministerio con drogadictos, incluso dar mensaje y salvar a mafiosos? 어떻게 건축 강도가 머리에 총을 갖다 놨는데 그렇게 겁을 안 내십니까? ¿Cómo no puedes tener miedo porque te pongan una pistola en la cabeza? 전도운동 하려면요 여기저기 핍박과 어려움 많이 옵니다. De verdad, si queremos hacer el movimiento de evangelismo, hay mucha persecución y muchas situaciones que nos vienen a nuestra vida. 그러니까 하나님이 그런 거에 막히지 않도록 그런 거 두려워하지 않을 만큼 하나님 저를요 축복하셨어요. Pero yo pienso que desde mi pasado Dios ha estado obrando y preparándome para no tener miedo de ninguna persecución o ninguna situación que se dé. 저희 아버지가 장로님이에요. Mi padre era anciano de una iglesia 저희 어머님이 교회 권사였어요. y mi madre era diaconisa. 근데 저는 교회는 다녔는데 저는 완전히 무너졌어요. Y yo desde pequeñito iba a la iglesia, pero mi vida estaba totalmente derrumbada. 하나님 안 믿으셨어요. No podía creer en Dios. 그 완전 방황했어요. Iba a la iglesia, pero me frustraba 완전 무너졌어요. y estaba totalmente derrumbado. 어느 날 정신 차려 보니까 제가 교도소에 가 있더라고요. Y un día, volviéndome en sí, me daba cuenta, y mirando mi vida, reflexionando, me daba cuenta y estaba en prisión. 제 인생이 완전 바닥까지 갔어요. Es que ya mi vida había tocado fondo. 교회는 다녔고 부모님들은 전부 다 하나님 믿는데 저는요 완전히 바닥까지 가버렸어요. Mis padres creen en Dios y yo iba incluso a la iglesia, pero mi vida estaba totalmente derrumbada. 도대체 내가 왜 이러지? ¿Por qué esto me ocurre a mí? 내가 어떻게 여기까지 왔지? ¿Por qué yo soy así? 하나님 살아계시는 거 맞나? ¿De verdad Dios está vivo? 그렇게 하나님 믿었는데 왜 이래? Y yo quiero creer en Dios, pero ¿por qué? 답이 없었어요. ¿Por qué no puedo? 막 거기다가 저희 집에도 문제가 계속 와. No tenía una respuesta y en mi casa continuamente había problemas. 그래가지고 교회도 열심히 가봤어. Entonces iba a los hospitales. 산에 가서 막 기도도 해봤어. También he probado con orar mucho yendo a las montañas. 하나님의 능력을 체험해야 되는 가 싶어서 금식하면서 산에 가서 손 들고 기도하다가 막 여러 가지 막 방언도 체험하고 막 여러 가지 영적 체험도 해봤어. También he pensado que necesitaba experimentar algo espiritual de Dios, por lo que me esforzaba en hablar en lenguas y hacía también cosas místicas yendo a iglesias. 그런 걸로 되는 게 아니더라고요. Pero me di cuenta que eso no era la respuesta. 제가 진짜 복음을 하나님의 말씀으로 복음을 제대로 다 깨닫고 나니까 그런 게 중요한 게 아니에요.
Después de entender el Evangelio, me di cuenta de que todas esas experiencias místicas no eran lo más importante. 정말로 하나님이 저에게 주신 그 성경에 하나님의 복음의 말씀으로 내 영혼이 정말로 각인되고 뿌리 내리지고 체질되지는 게 중요하다는 걸 내가 알게 됐어요. Es que era muy importante que el Evangelio que Dios nos da a través de la Biblia, que este Evangelio esté entrando en mí, que esté enraizándose, esté grabando en mi vida, era lo más importante. 복음의 말씀을 놓치고 성경의 말씀을 강조하면은 율법주의로 가요. Si yo pierdo el contenido de la palabra del Evangelio y solo me enfoco en la Biblia, es que me iré hacia el legalismo. 하면 된다 안 된다. Y solo empezaré a diferenciar entre puedo hacer esto y no puedo hacer lo otro. 맞다 틀렸다. Esto es correcto, esto es incorrecto. 복음의 말씀이 분명하지 않고 영적인 체험을 하면은 신비주의로 가요. Si yo no conozco el contenido del Evangelio y experimento algo espiritual, me iré continuamente al misticismo. 복음의 말씀을 놓치고 구제 봉사에 빠지면은 다른 쪽으로 간다는 거예요. Si yo continuamente pierdo el contenido del Evangelio y solo me voy a las buenas obras, caeré en humanismo. 그런 목사들 많습니다. Hay muchos pastores así. 그런 멕시코 교회는 멕시코에 있는 다른 종교와 종교 지도자를 이길 수가 없어요. Es que también habrá muchas iglesias así en México, pero con estos contenidos no podrás vencer a otras religiones. 다른 멕시코의 많은 종교 지도자들이 하는 능력을 진짜 여러분이 못 이겨요. Es que lo que experimenta o el poder que puedan tener otros líderes religiosos de otras religiones falsas no podrá vencer lo que vosotros tenéis si realmente conocéis el Evangelio. 복음의 말씀을 여러분 제대로 못 깨달으면은 여러분 지역의 천주교를 못 이겨요. Es que si ustedes tienen bien organizado el contenido del Evangelio, ni siquiera el catolicismo les podrá vencer. 여러분 지역에 일반 다른 종교를 못 이긴다니까요. Si de verdad la iglesia se levanta con el Evangelio, otras religiones que pueda haber en la región no podrá prevalecer sobre esta iglesia. 그래서 하나님은 여러분을 진짜 복음의 올바른 말씀으로 하나님은 여러분들을 세우고자 하시는 겁니다. Por eso Dios continuamente os está guiando en medio de entrenamientos para que sean edificados y levantados con la palabra. 복음의 말씀 아니고는 절대로 여러분은 종교를 못 이기고 세상을 못 이기고 사단을 못 이겨요. Porque si no es la palabra del Evangelio, no podrán vencer ni otras religiones, ni podrán vencer a Satanás, ni el respaldo del infierno. 그 이야기들을 제가 이번에 계속 좀 할 겁니다. Continuamente voy a hablar de esto durante estos 3 días. 그러니까 제가 진짜 복음 하나를 하나님이 우리 주신 복음을 진짜 말씀으로 바르게 이제 다 깨달았는데 완전히 무너졌던 저를 하나님이 지금 저를 축복하시잖아요. Por eso, si ustedes entienden bien correctamente el mensaje del Evangelio, veréis como Dios grandemente bendice sus vidas y os guía al lugar que Él desea. 그러니까 제가 지금 있는 저희 교회가 있는 지역이요. 하나님이 제가 가고 제가 있는 지역에 하나님 완전 분위기를 다 바꿨다. Es que yo veo que Dios ha cambiado el ambiente de la región donde mi iglesia ha sido edificada. 여러분과 여러분 교회가 있는 지역이 여러분 때문에요. 영적 분위기가 다 바뀌어버린 거예요. Que vuestra iglesia y la región donde está su iglesia cambie, el ambiente de alrededor cambie por completo porque ustedes están resplandeciendo ahí la luz. 여러분을 만나는 사람이 다른 종교로는 안 되는데 여러분을 만나가지고 변화되고 치유되면은 선거 일어날 겁니까? Que muchas otras personas que están buscando una respuesta en una religión, al encontrarse con ustedes, puedan recibir la respuesta y ser libre de todo en el Evangelio. 다른 걸로 하면 안 돼요. Con otra cosa no funcionará. 눈 찌르고 Ni poniendo las manos sobre ellos, 머리 막 안수하고 ni tampoco pegándoles, 넘어뜨리고 ni empujándoles para que se caigan, 반응하고 ni hablando en lenguas, 막 춤추고 ni bailando, 소리 지르고 ni gritando. 그런다고 되는 거 아니에요. Haciendo estas cosas no funcionará. 태초에 말씀이 계시니라. En el principio estaba la palabra. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨고 Y el verbo era la palabra y estaba junto con Dios. 모든 만물이 말씀으로 말미암아 지어졌나니. Y todo fue creado por las palabras. 여러분이 진짜 올바른 복음을 가진 사람이 맞다면은
하나님이 믿으실 겁니다. Si de verdad sois las personas que tienen el contenido del Evangelio, creeréis realmente en Dios. 여러분이 진짜 하나님이 믿으신다, 하나님을 만났다, 말씀이 믿어지고 말씀이 깨달아질 겁니다. Si de verdad os habéis encontrado con el Evangelio, os habéis encontrado con Dios, podréis creer en la palabra de Dios. 말씀으로 말미암아 여러분이 힘을 얻고 말씀으로 말미암아 여러분의 영적 상태가 바뀌고 치유되는 게 정상이에요. Y podréis experimentar que es lo lógico, lo normal, el que cuando yo escucho la palabra de Dios, como la creo, me da fuerza, me restaura, me edifica y también me sana. 그래서 말씀이 육신이 되어 Por eso, el verbo se hizo carne. 하나님이 말씀인데 그 말씀이 육신을 입어 Es que Dios, que es el verbo, que es la palabra, se hizo carne y habitó entre nosotros. 이 땅에 오신 분입니다. Es que vino a esta tierra. 우리가 하나님을 어떻게 만납니까? ¿Cómo nos encontramos? Con Dios. 하나님이 영이신 하나님이 말씀이 육신을 입었다니까요. Es que Dios, que es palabra, que es verbo, se hizo carne y habitó entre nosotros. 그렇게 오신 분이 그리스도입니다. Esa persona es Cristo. 그 그리스도를 통해서만 여러분은 하나님 만납니다. A través de el encuentro con Cristo tendréis el encuentro con Dios. 그 그리스도가 아니고는 절대로 여러분은 뭐냐? 하나님 못 만납니다. Es que si no es a través de Cristo no podrán encontrarse con Dios. 다른 걸로 만난 거는 다른 걸로 체험한 거는 하나님 아닐 가능성이 억수로 많아요. Es que si habéis experimentado algo, por muy místico que sea, por muy que parezca que tenga un poder espiritual, si no es a través de Cristo, no será Dios. 말씀이 육신을 입고 오신 그분이 그리스도라 해야 됩니다. Ese verbo que se hizo carne, que habitó entre nosotros, Él es Cristo. 그 그리스도를 통했으면 하나님 만납니다. A través de ese Cristo podemos encontrarnos con Dios. 그 그리스도는 남자의 후손으로 오면 안 됩니다. Ese Cristo no podía venir de la simiente del hombre. 성경에 처녀가 잉태하여 아들 낳으리니 있어요. Por eso la Biblia habla que la Virgen dará luz y concederá un hijo. 여자의 후손이 와서 Vino de la simiente de la mujer. 동정녀 마리아 몸에 나시고 A través de María Virgen. 그리스도는 남자의 후손이 아니고 여자의 후손. No vino a través de la simiente del hombre, sino solo de la mujer. 남자와 여자의 관계를 통해서 오면 안 돼요. A través de la relación de un hombre con una mujer no puede nacer Cristo. 처녀가 잉태해야 돼. Una virgen había de concebir 하나님의 영으로 잉태되셔야 돼. a través del Espíritu Santo. 그리고는 십자가에 죽으셔야 돼. Y esa persona había de venir y morir en la cruz. 그리고는 부활하셔야 돼. Y también había de resucitar. 부활하셔서 지금 우리가 그분의 이름을 부를 때 우리 안에 우리와 함께 하시는 분이 그리스도라. Y una vez resucitado, cuando confesamos su nombre, Él viene para estar con nosotros. 그 그리스도가 누굽니까? ¿Quién es ese Cristo? 그 그리스도로 오신 분이 나사렛 목수의 아들로 태어난 그 예수가 그리스도입니다. ¿Quién es ese Cristo? Ese es Jesús de Nazaret, el hijo de un carpintero. 그 그리스도 되시는 예수님을 통해서만 하나님 만납니다. Ese Jesús, quien es el Cristo, solo a través de Él puedo encontrarme con Dios. 그 하나님 만나면은 여러분은 말씀이 깨달아지고 말씀이 믿어집니다. Si realmente se han encontrado con ese Jesucristo, al recibir la palabra, el Espíritu les habla y les hace entender. 그럴 때 여러분의 영이 삽니다. En ese momento su alma vive. 하나님 떠나 있던 여러분의 영이 살아요. En ese momento su espíritu vive. 여러분의 영적인 치유가 일어나요. En ese momento mentalmente reciben sanidad 영적인 힘이 생겨요. y también reciben fuerza espiritual. 그럴 때 여러분이 실제로 이제 뭐냐? 다른 힘으로 여러분의 생각과 마음이 치유되기 시작해요. ¿Qué tenéis que saber? Que a través de otras cosas, otras experiencias, no pueden recibir esta sanidad. 마음과 생각에 갖고 있었던 상처, 틀린 생각, 상한 감정 이런 걸로 와졌던 우울증 이런 것들이 치유되기 시작해요. Es que mi pensamiento, las intenciones del corazón, las heridas de mi pasado, cualquier cosa que pueda haber dentro de mí, no puede sanar con otra cosa, solo con este evangelio. 불안, 두려움에 사로잡혔던 여러분의 불안, 염려,
근심, 걱정으로 왔던 광장애 이런 것들이 치유되기 시작해요. Es que la ansiedad, el estrés, los miedos, fobias, cualquier cosa que puedan tener, podrá empezar a ser sanada cuando realmente se encuentran con este evangelio. 그래서 마약 중독자가 예수님은 영접했는데 왜 이 사람이 자꾸 같은 문제에 빠지고 또 옛날로 돌아가고 왜 회복이 안 되는가를 여러분 자세히 볼 수 있어야 돼요. Es que tenéis que pensar en esto bien, cómo una persona que es adicta a las drogas realmente ha aceptado a Jesucristo, pero ¿por qué continuamente se derrumba y sin darse cuenta vuelve otra vez a las drogas y tiene esta pelea? Tienen que abrir los ojos para entender esto bien. 그래서 정말로 여러분들은 그리스도를 바르게 알고 그리스도 되시는 예수님을 말씀을 통해서 여러분이 진짜 체험해야 돼, 믿어야 돼. Si realmente conocen bien quién es Cristo y a través de la palabra ven quién es Cristo, podrán experimentar la sanidad verdadera. 그거 안 되고 산에 가서 기도하다가 교회 가가 노래하다가 찬양하다가 뭔가 여러분 체험하는 거 그거는 여러분을 바르게 세울 수 없어요. Es que si pensáis, si no conocéis bien a Cristo, pero solo queréis ir a la montaña a orar, gritar, recibir algo emocional, alabando a Dios, todo eso será algo que no os podrá edificar correctamente. 그래서 하나님의 말씀이 믿어지고 그때부터 여러분의 생각과 마음의 말씀이 여러분을 치유하기 시작합니다. En el momento que entiendo la palabra correctamente y la empiezo a recibir de una forma natural, esta palabra empieza a obrar en mi vida y sanarme. 그게 이제 쉽게 말하면 기도가 되기 시작합니다. Entonces empezaréis incluso a orar correctamente. 여러분의 영적인 상태가 바뀌면서 여러분의 생각과 마음이 하나님이 함께하는 기도의 힘으로 여러분의 정신이 치유되기 시작합니다. Entonces podréis cambiar vuestro estado espiritual continuamente al recibir la palabra y podréis ser esos testigos. 그 제가 잠 한숨 안 자고 지금 배도 고프고 실제로 이런 여건인데도 불구하고 제가요 그걸 넘어서는 힘이 집중입니다. Es que yo tengo sueño, tengo hambre, pero la fuerza que nace de mí para superar todo esto viene desde la concentración. 그게 기도입니다. Esa es la oración. 위에서 주시는 힘, Es una fuerza que Dios me da desde arriba, heavenly power. desde el cielo. 내 육신적인 어떤 힘이 아니고 위에서 주시는 힘. Es un poder celestial que no nace de mi cuerpo físico, sino que Dios me da. 보좌의 능력. Es el poder del trono. 하나님이 지금 나와 함께 하시는 능력으로 내가요 힘을 얻어요. Dios está junto conmigo hoy y porque disfruto de esto, yo tengo fuerza y tengo poder. 이거는 이론 아니에요. Es que no es una teoría, 실제예요. es algo real. 제가 미국에서도 4일간 계속 강의했다는 거예요. Es que durante 4 días he estado en Los Ángeles continuamente predicando. 도착하자마자 시차 없어요. Desde que llegué de Corea a Los Ángeles, es que no he tenido ni siquiera tiempo para hacer el cambio del jet lag. 또 멕시코 왔는데 저는 시차 없어요. He venido a México, es que de verdad yo no siento ningún jet lag. 아유 지금 시차가 있는데 시차 오는데 그 생각하는 순간부터 여러분 잡혀요. En el momento que yo empiezo a pensar, es que hay cambio horario y todo, que por eso estoy tan cansado, mi pensamiento se bloqueará en eso. 우리의 몸은 그럴 수 있지만은 영적 힘을 얻으면은 여러분이 진짜 집중의 힘을 얻으면은 그거 넘어서. Puede que mi cuerpo lo esté notando, pero si yo tengo esa fuerza espiritual, si yo tengo esa concentración para ver lo espiritual, Dios me da una fuerza desde arriba para sobrepasar todo esto. 실제 이 기도 안 되고 기도의 힘을 못 누리는 사람이 제 며칠 따라다니면 병 나버려요. Es que yo me doy cuenta, aquellos que no entienden bien el Evangelio, aquellos que no pueden disfrutar de este poder y de la oración, me siguen a mí continuamente y un día caen enfermos. 병 난다니까요. Es que caen enfermos. 저는 건강 회복되는데. Pero yo soy simplemente yendo para arriba para abajo de esta forma, es que tengo cada vez más salud. Heavenly power. Es el poder celestial. 위에서 주시는 힘. Es el poder que Dios da desde arriba. 다른 힘. Es una fuerza diferente. 여러분이 그 힘을 얻어야 돼요. Tenéis que ganar esta fuerza, este poder espiritual. 그게 그리스도예요. Eso es Cristo. 그 그리스도의 복음의 말씀의 능력이에요. Ese es el poder de la palabra de Cristo. 그래서 하나님의 말씀은 살았고 De verdad, la palabra está viva 운동력이 있어. y es eficaz. 좌우에 날이선 어떤 검보다도 날카롭고 예리해서 Y continuamente está obrando y
cambiando las intenciones de mi corazón y mi pensamiento. 우리의 영과 혼과 심령과 간절과 골수를 찔러 쪼갠다. Es que continuamente está obrando, incluso penetrando en mis huesos y tuétanos. 풀은 시들고 꽃은 마르나 하나님의 말씀은 영원히 서리라. Es que sin ni siquiera pedir, Dios, sáname, porque la palabra tiene esta fuerza, obra en mí. 말씀의 능력. La palabra es poder. 여러분은 하나님을 그리스도의 복음의 말씀으로 여러분이 탁 각인 뿌리 체질돼야 돼요. De verdad, la palabra de que Jesús es el Cristo, organizada en la Biblia, organizada con la palabra, esto tiene que estar grabado y llegar a ser mi naturaleza y mi raíz. 그러니까 제가 전 세계를 다녀보면은요, 이 마귀란 존재가요, 전 세계요, 이 복음의 말씀으로 사람들에게요, 복음이 각인 뿌리 체질 안 되도록 이상한 다른 걸로 막 가라지를 뿌려놨다니까요. Es que yo me doy cuenta, viajando por todo el mundo, aunque la civilización es diferente, aunque la cultura es diferente, Satanás, este ser continuamente está obrando para que este evangelio no esté siendo grabado en las personas de diferentes formas y utiliza cualquier cosa. 종교라는 걸로 Utiliza la religión. 교회 다니고 예수 믿으면서도 망하도록. Y también hace que en las iglesias hablen otras cosas y no de Cristo. 예수 믿는다 하면서 율법주의에 빠지도록. Y hace que caigan solo en el legalismo. 예수 믿는다 하면서 신비주의에 빠지고요. Dicen, creo en Jesucristo, pero solo caen en misticismo. 예수 믿는다 하면서 선행, 구제, 봉사, 파괴 이런 거에 빠지도록. Dicen, creo en Jesucristo, pero hay que ser bueno con los demás y hay que ayudar a otros haciendo solo buenas obras. 근데 하나님은 여러분 멕시코와 중남미 살에도록 정말로 예비된 제자는 복음의 말씀에 반응하고 말씀이 여러분에게 각인되고 뿌리 내리고 체질되도록 하나님 인도하십니다. Pero yo veo que de forma especial Dios ha escogido a cada uno de ustedes y les ha reunido aquí para que se puedan levantar con la palabra. Por eso, en este tiempo, en este horario, lo importante de Dios es que quiere que este evangelio esté siendo grabado en ustedes. 그래서 창세기부터 시작해서 요한계시록까지 66권 속에 하나님의 복음의 말씀이 쫙 흘러요. Por eso tenéis que ser capaces de ver que desde Génesis hasta el Apocalipsis, solo Dios está hablando de este evangelio. 그래서 제가 그 복음의 말씀의 흐름 속에서 중독자 한 명과 여러분 교회의 새신자를 목사님 한 사람을 어떻게 세워가야 될 것인가를 한번 이야기해 보겠다 이 말이에요. Por eso yo he venido aquí para hablaros cómo una persona como yo, viendo el evangelio continuamente y esta corriente del evangelio, al encontrarme con un adicto, cómo puede ser edificado y sanado. 완전히 무너져가 바닥에 있던 제게 하나님이 은혜를 주셨어요. Es que yo estaba totalmente derrumbado antes y Dios me ha dado la gracia y me ha levantado. 그 하나님의 복음이 제게 말씀이 각인되기 시작했어요. ¿Cómo Dios lo ha hecho? Eso lo ha hecho a través del evangelio y este evangelio ha de ser grabado en mí. 영적 상태가 바뀌기 시작했어요. Tengo que cambiar mi mentalidad, mi forma de pensar. 내 생각과 마음이 치유되기 시작했어요. Entonces Dios empezó a obrar poderosamente para 뭔가- sanando mi herida. 뭔가 분열되고 조급되고 집착돼 가지고 중독으로 빠졌던 내 생각과 마음이 치유되기 시작했어요. Mi corazón, mi pensamiento que está grabado y que está atrapado en adicciones o incluso en violencia, empezó a ser sanado. 영적 문제 속에 영적 상태가 안 좋으니까 현실과 상황 속에 내 마음과 생각이요 분열되고 집착되고 중독으로 가요. Es que yo me he dado cuenta que mi pensamiento, mi corazón, lo que yo buscaba eran cosas que me arrastraba a caer más y más en las adicciones. 뭔가 실수하고 타락하고 범죄했을 때 그 와지는 불안과 두려움과 염려가 나를요 미치게 만들더라고요. Y yo veo que toda preocupación, todo dolor, toda rabia que se podía acumular en mi vida al ver lo que ocurría a través de mí con las adicciones, me hacía sufrir más y más. 그러니까 내 마음과 생각이요 막 정신병원에는 안 갔는데 정신적으로 시달려요. Es que yo, la verdad, no llegué hasta el extremo de tener problemas graves mentales, pero estaba medio loco. 그러니까 제가 삶이 급하고 그다음에 말 함부로 하고 그다음에 폭력이 나오고 Por eso mi vida era una vida donde yo era agresivo, hablaba faltando el respeto, incluso pues hacía cosas de las que luego me arrepentía. 그러니까 사람들이 막 폭행으로, 음란으로, 도박으로, 마약으로, 알코올로, 중독으로 막 가는 거예요. Yo me he dado cuenta que ese es el estado espiritual en el que la gente cae y después son arrastradas a las apuestas, a las adicciones,
a cualquier otro tipo de drogas. 그 뭔가 기분 나쁜 일이 생기면 감정 조절 장애. Y como ocurre una situación en la vida que les hace sentir mal, no son capaces de controlarse a sí mismos. 이래가 막 물건 줘 던지고 Entonces tiran los objetos 막 소리 지르고 y empiezan a gritar, 사고 치고 pelean 그러면 또 후회하고 y después se arrepienten. 내가 왜 이런지 몰라. Es que yo no sé por qué he hecho esto. 그런 자녀를 두고 그런 남편을 둔 부모와 가족들은 너무 상처받아. Y los hijos continuamente reciben heridas porque los padres envueltos en todo esto los maltratan. 엄마를 노상 때리는 아버지가 원수라. Es que ven como su papá pega a su mamá. Entonces los niños crecen pensando que el papá es el enemigo. 그 부모에 대한 분노가 가득 차 있어. Porque el papá está lleno de agresividad. 그러다 보니까 어릴 때부터 막 악몽에 시달려. Entonces desde bien pequeñitos, porque ven estas escenas, sufren por pesadillas. 죽고 싶어. Quieren morirse. 이래가지고 칼로 손목을 꺼. Por eso son capaces incluso de cortarse las venas. 이런 상황이 멕시코와 중남미에 쫙 깔렸습니다. Estas situaciones se repiten más y más en las casas de México. 그걸 뭐로 살릴 수 있습니까? ¿Cómo podéis realmente ayudarles? 제가 그랬거든요. Es que yo era así. 그런 저를 누구도 답을 못 줬어요. ¿No? 누구도 내게 답을 못 줬다고. Yo vivía de esta forma y nadie había alrededor mía que me pudiera dar la respuesta. 교회 열심히 다니라. Iba a la iglesia, 기도해라. también oraba, 착하게 살아. también me intentaba portar bien, 답이 안 돼. pero no era una respuesta para mi vida. 아니, 누가 착하게 살고 싶지? Es que todo el mundo quiere ser bueno, ¿verdad? 아니, 교회도 가봤다니까요. Es que yo iba a la iglesia con buen corazón, 교회에서 하는 말이 내하고 안 맞아. pero lo que hablaba el pastor y mi vida no concordaba para nada. 전혀 내게 답을 안 되는 말을. Hablaba cosas que no tenían nada que ver conmigo y hablaba cosas que no se volvían respuesta para mí, para nada. 그러다 제가 하나님 은혜로 복음이 깨달아졌어요. Pero un día, por gracia de Dios, pude entender el Evangelio. 복음의 말씀이 깨달아졌어요. Pude entender la palabra del Evangelio. 그리스도가 무슨 말인지 알게 됐어요. Pude entender qué significa Cristo. 그 그리스도를 통해서 하나님 만나는구나. Pude entender que a través de Cristo podía encontrarme con Dios. 그 그리스도로 오신 분이 예수구나. Pude entender que ese Cristo vino y es Jesús. 그 예수가 오셔야만 되는 내 인생의 문제가 영적 문제였구나. Pude entender que era necesario que Jesucristo viniera, entonces mi problema espiritual podía ser solucionado. 이 사단과 악한 영에게 내가 잡혀 있었구나. Podía entender que mi vida estaba atrapado bajo la autoridad de Satanás. 내 마음과 생각이 그렇게 무너졌구나. Podía entender que mi corazón por esta situación estaba totalmente 현실 derrumbado. 상황과 어려움 속에 내 마음과 생각이 그렇게 귀신과 악령에게 잡혔구나. Porque estaba atrapado bajo la autoridad de Satanás y de los demonios, cada vez más y más mi corazón y mi situación era más difícil. 그래서 그렇게 조급하고 Por eso yo actuaba de esta forma. 분열되고 Era agresivo, 집착돼서 estaba obsesionado 주기적으로 반복적으로 같은 문제에 계속 빠졌구나. y continuamente el mismo problema se repetía en mi vida. 그래서 나는 안 행복했구나. Caía en las mismas cosas y me daba cuenta, no me funciona. 행복하려고 내가 몸부림쳤구나. Es que me esforzaba para ser feliz, 그런 내게 누구도 답을 못 줬구나. pero no había nada que me pudiera hacer feliz. 나는 이 복음을 다른 사람에게 말해야 되겠다. Yo, ahora que entiendo esto, tengo que hablar este evangelio a otros. 제가요 이래 깨달아질 때 내게 영적 힘이 왔다는 거예요. Es que después de entender esto, Dios me daba gran fuerza espiritual. 그때부터 뭐냐? 기도가 내가 되기 시작해. Desde ese momento yo empezaba a orar 그 마음과 생각이 바뀌니까 y porque veía que esa palabra me cambiaba mi pensamiento 상처에 빠지지 않고 y veía que no era atrapado por mi herida del pasado, 하나님이 나와 함께 계신 복음을 누리는 기도 속에서 내 생각과 마음에 하나님의 말씀이 잡히니까 disfrutando de que Dios estaba conmigo y orando, podía ver cómo yo era arrastrado por la palabra de Dios. 집중이 되니까 Porque Dios continuamente me ayudaba para concentrarme. 현실과 상황 속에 하나님의 말씀이 묵상되니까 En medio de mi vida, en mi día a día, podía meditar y la palabra tenía un gran significado para mi vida. 내 현실의 삶의 변화가 오고 Y también veía un cambio en mi alrededor. 증거가 일어나기 시작해. Empezaba a ver evidencia. 제가 치유되는 거죠. Es que yo empecé a recibir sanidad. 할렐루야. Aleluya. 여러분에게도 제가 하는 말이 당연하다. 그렇지. 그렇게 돼야지. 이런 사람은 정상이에요.
Es que al escucharme a mí, si ustedes pueden entender, claro, como entiende el Evangelio, pues por eso se levantó esa sanidad. Es que eso es lo normal, lo lógico. Es que esto es lo normal. 그게 당연하지요. Es que es así. 그 당연한 거예요. 특별한 게 아니고. No es algo especial que me ha ocurrido a mí, sino que es lo normal el recibir sanidad. 그 당연한 응답과 당연한 증거가 안 일어날 수밖에 없는 여러분 틀린 거예요. Vosotros tenéis que tener el recipiente donde os tiene que venir la respuesta, que es más obvia, más lógica. 그래서 오늘 이상하게 제가 이거 펜을 잡았는데 이게 펜이 잘 안 서지네요. Es que, no sé, es muy extraño para mí. He cogido el rotulador para escribir, pero no puedo escribir en la pizarra hoy. 이래 지금 이야기하는 게 더 집중이 되는 것 같아서 제가. Pienso que el hablaros directamente, así como os estoy hablando, os puede llegar el mensaje incluso mejor. 제가 지금 집중을 시키면 Es mi otro método para concentrarnos también. 돼요. Entonces pienso que mirando mi rostro, pues pueden concentrarse bien también. 그 사람들은 저를 잘 이해를 못해요. La gente no me entiende. 제 혼자 누리는 뭔가가 있거든요. Es que yo tengo un secreto del que disfruto. 제가 딱 쳐다보면은 내가 지금 가지고 있고 누리는 거 이거 기도라는 걸 알면은 참 좋을 건데 저 사람 참 이거 지금 모르고 못 누리네 이런 걸 내가 많이 봐요. Es que por eso yo me di cuenta al ver la gente que hay cerca mía, esta persona debería tener fuerza ahora mismo, pero no tiene. Pienso que no disfruta de la oración. 여러분 진짜 하나님이 나와 함께하는 비밀을 누리는 기도를 실제로 알고 기도를 실제로 하면은요 다른 게 필요 없어요. De verdad, si llegan a ganar ese secreto donde pueden disfrutar del Evangelio y también en oración hacer que su estado espiritual se reviva, se darán cuenta que no necesitan otra cosa. 진짜 다른 게 필요하지 않을 만큼 기도하면 되고 기도하면 되고 기도만 되면은 다 되는구나. 이게 여러분에게 믿어져요. Es que empezaréis a creer, yo solo necesito la oración, porque a través de la oración es que recibo fuerza y no soy arrastrado por la corriente del mundo ni por lo que ocurre a mi alrededor. 그래서 지금 여러분 여기서 만약에 기도하는 걸 알고 기도를 하게 되면은 하나님은 여러분과 관계된 모든 멕시코 중남미 다른 말로 말하면 237의 시공간 초월하는 하나님 역사가 일어난다니까요. Por eso, si ustedes se vuelven las personas que empiezan a disfrutar de la oración y tienen este estado espiritual, Dios continuamente, a través de todas sus conexiones y relaciones con otras personas, estará abriendo las puertas para México y para las 237 naciones. 237 나라에 전 세계에 지금 여러분은 기도하고 있는데 이 속에 있는데 237의 빛이 비치는 역사가 나요. Es que ustedes estarán simplemente orando, pero Dios estará obrando, superando el tiempo y el espacio en todas las 237 naciones, resplandeciendo la luz. 성삼위 하나님의 보좌의 능력이 지금 여러분에게 임하는 겁니다. El Dios Trino, el poder del trono vendrá sobre sus vidas. 진짜 믿어보세요. De verdad, creerlo. 믿어보시기 바랍니다. Creerlo, de verdad. 그래서 여러분 자신을 살려야 돼요. Entonces, ustedes tienen que salvarse a sí mismos. 그래서 여러분 자신을 실제로 집중의 힘, 집중할 수 있도록 여러분 실제로 기도해야 돼요. Tienen que tener ese sistema espiritual para que su fuerza espiritual no decaiga, sino que continuamente puedan estar ganándola. 그래서 집착하고 집중은 다르잖아요. Es que el obsesionarse con algo y el concentrarse en algo es totalmente diferente. 그래서 지금 이 자리에 마약을 어제까지 하다가 또 마약을 하다가 이제 마약 안 해야지 하고 지금 이 자리에 와 있는 분들도 계시겠죠. Es que estoy seguro que aquí habrá gente que a lo mejor hasta ayer pues se drogaron, pero ya tienen la conclusión de decir, ya no quiero drogarme más y por eso estáis aquí. 여러분이 몸에 있는 약기운을 다 빼내도 치유 안 돼요. Aunque depuréis vuestra sangre y toda influencia que os pueda dejar la droga en vuestro cuerpo, no recibiréis la sanidad. 더 중요한 거는 여러분의 마음과 생각이 연결되어 있는 내가 이미 그 마약이라는 걸로 각인됐기 때문에 생각, 마음, 내가 치유 안 되고는 여러분 또 중독으로 갈 수밖에 없어요. Si no sanáis lo que hay en su corazón y lo que hay en su pensamiento, esto va conectado directamente a mi cerebro que está grabado. La droga está grabada en mi cerebro. Está grabado el que me tengo que drogar. Entonces tengo que cambiar esto. 이 뇌에는 영혼하고도 연결돼요.
Mi cerebro estará conectado también con mi alma. 그래서 여러분의 뇌를 살리고 여러분의 영혼이 살아야 실제로 뭐냐? 약물도 여러분하고 상관없어지는 상태가 돼요. Tengo que cambiar esta mentalidad a través de reavivando mi alma. Entonces podré recibir una sanidad verdadera. 그래서 진짜 중독자를 치유하고 돌아오면은 하나님의 말씀을 가지고 여러분의 진짜 뭐냐? 집중할 수 있는 기도가 여러분에게 관건이다 이 거예요. Por eso, si queréis realmente ayudar y hacer el ministerio de la drogadicción, tenéis que ayudarles a que puedan recibir esa sanidad en su alma que llegue hasta el cerebro. 이거는 중독자뿐만 아니다. No es solo para las adicciones. 특히 목사님들, De forma especial, los pastores. 복음을 전해야 되고 일꾼을 키워야 될 목사님들 본인들이 이 상태가 회복돼야 돼요. Los pastores tienen que restaurar este estado espiritual. Entonces podrán levantar otros discípulos. 그러면요 희한하게 그게요 전달된다니까요. Es que de forma muy especial, este secreto es compartido a los discípulos. 여러분이 막 힘들고 그러면서 아무리 소리 질러도 그게 전달 안 돼요. Es que por mucho que os esforcéis o que gritéis, no vais a poder compartir el secreto del Evangelio. 근데 여러분이 실제로 그걸 가지고 누리고 있으면요 특별하게 여러분 많이 안 해도 이게 전달돼요. Pero si de verdad tenéis el contenido del Evangelio y lo están disfrutando, aunque no se esfuercen mucho en compartirlo, lo estarán transmitiendo. Es que se transmite espiritual. 그래서 여러분은 정말로 뭐냐 이번에 집중의 비밀. Por eso, de forma especial, estos 3 días, encontrar este secreto y misterio de la concentración. 하나님의 복음의 말씀과 여러분의 생각과 마음과 영혼 내가 하나 되는 여러분의 몸까지 하나 되는 집중의 비밀 속으로 들어가 버리면은 그 다음에는 말이 필요 없어요. Tenéis que llegar al punto de concentraros en la palabra hasta el punto donde su pensamiento, su corazón y lo que empieza a ser grabado en su cerebro se unifica a esta palabra. 제가 요 상태가 요런 상태가 제가 계속 돼가는 것만큼요 눈에 보이는 변화가 계속 오는 거예요. Entonces no necesitarán otra cosa de recibir la sanidad. Yo continuamente disfrutando de esto, es que ya mis ojos se han abierto, que veo cosas que antes no podía ver. 저는 제가 하나님과 함께 축복을 누리는데 실제로 뭐냐 응답은요 계속 제게 다가와요. Es que yo solo disfruto de que Dios está conmigo y solo confirmo que continuamente las respuestas vienen a mi vida. 그래서 오직 성령이 너에게 임하시면 Por eso, solo cuando llegue sobre vosotros el Espíritu Santo, 권능을 받고 recibiréis poder. 예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라 그랬잖아요. Y me seréis testigos en Judea, Samaria, Samaria, Jerusalén, Judea, Samaria, hasta lo último de la tierra. 그래서 예수님은 이 땅에 오셔서 제자를 불러서 전도하라고 말한 적이 없어요. 전도가 될 수 있는 사람으로 주님은 제자를 바꾸신 거예요. Es que Jesucristo vino a esta tierra y a los discípulos no los dijo simplemente, venga, evangeliza aquí y allí, sino que hizo ministerio con los discípulos para que ellos se volvieran las personas que el evangelismo empezaba a tomar lugar a través de sus vidas. 목사님 본인들이 하나님의 말씀으로 변화되고 치유되진 응답과 증거가 있다면 교회에 와 있는 성도 한 명을 어떻게 도와야 될 것인지가 보일 겁니다. Si un pastor de forma personal delante de Dios empieza a recibir fuerza, empieza a disfrutar del Evangelio y ve que Dios obra en su vida, que le cambia, que le está edificando, de forma especial empezarán a ver qué es la palabra que tienen que compartir a cada individuo de la iglesia para cambiarlo. 응답이 올 수밖에 없는 사람으로 바꿔야 되지 그 사람은 바꾸지 않고 자꾸 뭐 열심히 일하게 만들면은 어느 날 그 사람에게 문제 와요. Es que si os enfocáis en una persona simplemente y le estáis ahí solo dando palabra o haciendo tienes que hacer esto o lo otro, un día a esa persona también le vendrá esa ansiedad o ese problema y será difícil. No tienes que hacer eso, sino le tienes que hacer que sea la persona que pueda recibir respuestas. 이해되십니까? ¿Lo entendéis? 알아들으시죠? ¿Lo entendéis, verdad? 그게 마가 다락방이라 이 말이에요. Eso es lo que ocurrió en el aposentato de Marcos. 그거 되어진 사람이 모였다 이 말이에요. Tenéis que ser las personas que se reúnen aquí de este tipo. 그리스도의 복음의 말씀으로 영적 상태가 바뀌고 영적 힘과 기도의 비밀을 누리는 자들이 마가의 달방에 모인 거예요. Esta tiene que ser la reunión donde se juntan los discípulos que tienen el secreto de recibir el poder espiritual a través de la oración. 전도로 다닐 수도 없어요.
Es que no es con ir a hacer evangelismo. 잡혀가니까. Si vais a hacer evangelismo recibiréis persecución. 그 시대에는 En aquella época era así también. 핍박 시대잖아요. Era una época de persecución. 숨어 모였잖아요. Se ocultaban y se reunían de forma secreta. 그러니까 집중했잖아요. Se concentraban 보좌의 능력이 en el poder de Dios, 시공간 초월의 역사가 en la obra del Espíritu Santo, que sabían que sobrepasaba el tiempo y el espacio, 237 빛이 비치는 역사가 para que se levante y resplandezca la luz a todas las naciones. 임해버리니까 문이 열려버렸잖아요. Y como recibieron ese poder en el aposento alto de Marcos, se abrieron las puertas. 237 나라 5천 종족으로 문이 막 열렸잖아요. Se abrió las puertas para las 237 naciones y 5.000 tribus. 그래서 목사님들이 진짜 중독자 한 명, 그리고 교회에 와 있는 세신자 한 명을 정말 뭐냐 하나님이 역사할 수밖에 없는 상태로 여러분이 얼마큼 도와줄 수 있느냐가 관건이라. Por eso no es hacer mucho, sino que a una persona, los pastores de verdad, a una persona que tenéis que ayudarla para que se pueda llegar a tener el estado espiritual que no tiene más remedio que recibir respuestas. 안 그러면요 여러분이 열심히 뭘 한다고 했는데 어느 날 보면 다 무너져 있어 사람들이. Si no lo hacéis de esta forma, por mucho que os esforcéis y hagáis muy bien el ministerio, la gente continuamente se derrumba. 뭔가 여러분이 확 예를 쓰는데 잘 안 돼. Es que os esforzáis y parece que lo hacéis muy bien, pero no funciona. 뭐 왔던 사람이 어느 날 무너져 있고 떠나가고. Y de repente una persona, pues otra vez se ha caído y huye. 정말로 여러분이 그렇게 사람을 탁 도와주면은 그 사람 중심으로 그 사람과 관계된 모든 현장에 전도 문이 열리는 역사를 보게 될 겁니다. Si ayudáis a una persona correctamente, veréis que esta persona será una gran puerta para ayudar a otros muchos que están en medio de la misma situación. 마가 다락방에 모인 자들이 집중하는데 하나님이 역사해버리니까 15날의 사람들이 찾아왔고 문이 열렸잖아요. Es que en el aposento alto de Marcos ellos disfrutaban del evangelio, se juntaron y cuando vino el día de Pentecostés, Dios abrió la puerta para ir a 15 naciones. 저는 여러분들만 오늘 제가 하는 말 알아들으면은 여러분과 관계된 모든 현장으로 하나님 문을 여실 수 있다, 열릴 것이다. 저는 그렇게 믿어집니다. Si ustedes hoy entienden mis palabras, Dios continuamente abrirá nuevas puertas para que este evangelio sea compartido a través de ustedes. 자, 이래 안 하면은요. 중남미 사람들은요. 또 한국 사람과 비슷하게 뭔가 열정이 있어가지고요. 와, 그냥 막 힘내고 모이고 막 하는 거 잘합니다. Es que yo veo que los mexicanos también, al igual que los coreanos, hacen muy bien el juntarse y hacer cosas juntos o incluso el reunir gente. 사람 모이고 모아가 그거 중요한 거 아닙니다. El juntar mucha gente y hacer eventos o algo no es lo importante en sí. 그래서 정말로 이 자리에 모인 여러분들이 먼저 눈이 열리고 바뀌면은 여러분들 통해서 진짜 중요한 제자들이 만나지고 문이 열리는 일들이 일어나야 된다. Si continuamente, aunque sea ustedes personalmente, empezaráis a recibir la gracia y empezáis a ver esta palabra, podréis empezar a ver cómo Dios abre nuevos campos y puertas para que a través de ustedes el evangelio esté siendo predicado. 그래서 마가의 다락방에 모인 그 120명을 통해서 하나님 그 시대 로마 복음화. Por eso es que podemos ver en la Biblia que a través de la reunión del aposento alto de Marcos, que fueron 120 personas, llegaron a conquistar Roma. 자, 마가 다락방에서 그다음에 어디로? 안디옥으로. Y desde el aposento alto de Marcos fueron a Antioquía. 안디옥에서 마게도냐로. Y desde Antioquía a Macedonia. 마게도냐에서 아시아로. Y desde Macedonia a Asia. 그다음에 로마로. Y también Roma. 그걸 보고 마가 다락방에서 일어난 성경적 전도운동. Eso es el evangelismo bíblico que se levantó a través de la iglesia del aposento alto de Marcos. 여러분 자신이 있는 현장에서부터 Desde sus campos, 다락방. Darapán. 그러면 분명히 뭐냐? 만남이 이루어지죠. Entonces Dios les dará un encuentro. 만남을 통해서 전도문을 여는 팀 사역. A través del encuentro, utilizarlo para que sea el encuentro que abre las puertas para el evangelismo. 거기서 제자가 일어났을 때 제자를 확립하는 미션홈. Y de ahí cuando veáis al discípulo llamándolo aparte, reafirmar este discípulo con la estrategia de la casa de misión. 그 제자 중심에 기능이 통하고 정서가 통하는 sa람들을 따로 모으고 따로 파고드는 전문교회. Y también
con el talento que esta persona pueda tener, entrar al área especializada para hacer la iglesia especializada. 그 한 사람 중심으로 그 지역의 다락방 팀사역 미션홈 전문교회가 지속해서 벌어지는 지교회 운동. A través de esta persona y de cómo es edificada, que en esa región se levante una iglesia que pueda influenciar y cambiar a la región. 이 5기초가 여러분에게 응답으로 올 수밖에 없는 여러분의 영적 상태가 중요하다. Es que lo que estoy diciendo es que el estado espiritual que han de tener es muy importante porque depende de ello que les venga esta respuesta de los 5 básicos. 이게 지금 오늘 제가 여러분에게 내일부터 해야 될 본격적 강의를 두고 오늘 오리엔테이션. Es que todo este contenido lo voy a hablar durante mañana y pasado mañana y esta hora lo he tomado como la orientación, digamos. 근데 지금 오늘 제가 하는 이 말만 알아들어도요, 여러분 사실 나머지는 그냥 다 따라옵니다. Es que yo pienso que si hoy entienden bien el mensaje de hoy, las demás respuestas les vendrán. 제가 그게 증인입니다. Yo soy testigo de ello. 제가 이거 하나 이 시작을 했는데 하나님 지금 제게요 전국과 전 세계에 제자가 쫙 깔리기 시작했어요. Es que yo he empezado esto de esta forma con una persona y ahora mismo Dios me ha dado discípulos y están esparcidos por todo el mundo. 하나님은 제게 아무것도 없는 그 한 명 데리고 현장에서 다락방을 시작했는데 지금은 하나님이 많은 제자와 많은 건물과 땅도 하나님 주셨어요. Es que yo era una persona que estaba derrumbada, que no entendía el Evangelio ni tenía ninguna esperanza, pero entendiendo la palabra del Evangelio y encontrándome solo con una persona, ahora Dios me ha bendecido con muchos discípulos, con creyentes, con terreno y también con un gran edificio de iglesia. 건물도 필요 없어요. No es el edificio lo importante. 시스템이 준비되면 하나님의 시설도 주세요. Yo me he dado cuenta que si preparo el sistema a los discípulos, es que Dios también me da la construcción, el edificio en sí. 정말로 사람 준비되고요. Si las personas están preparadas 내용 준비되면은요. y preparo el contenido que ha de ser compartido, 그다음에 눈에 보이는 시스템이 응답으로 오는 겁니다. Dios me da todo aquello que yo necesito para que esto empiece a tomar lugar. 마지막으로 결론으로 한 가지만 이야기하고 마치겠습니다. Voy a hablar la conclusión y acabamos en el día de hoy. 예수님이 그렇게 이야기하셨어요. Jesús dijo esto: 너희는 가서 모든 민족으로 제자를 삼으라. ir y hacer discípulos a todas las naciones. 그러면은 Entonces, 너희는 가서 모든 민족으로 제자를 삼아 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 주고 그랬잖아요. dice bautizándolos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, ¿verdad? 내가 너희에게 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 해라. Enseñándoles todas las cosas que yo os he enseñado. 볼지어다 세상 끝날까지 내가 너희와 항상 함께 있으리라 하시니라. Y he aquí yo estoy con vosotros hasta lo último de la tierra. 너희는 누굽니까? ¿Quiénes son vosotros? 예수님을 통해서 3년간 공생의 훈련을 받은 제자들이죠. Ese es vosotros. Jesús le estaba hablando en ese momento a los discípulos, vosotros, a los discípulos que habíais recibido este entrenamiento durante un tiempo conmigo. 오늘 여러분이 너희는이 되면 돼요. Lo importante de hoy, que ustedes lleguen a ser ese vosotros que aparece ahí. 그 예수님이 제자들을 훈련시킨 너희는 Que lleguéis a ser esos discípulos que Jesús mismo enseñó. 다른 말로 말하면 일꾼 En otras palabras, esos obreros. 가서 Id, 현장 está hablando de ir al campo. 그 너희는이 가고 있어야 될 현장 Id al campo en el que debéis de estar. 거기서 뭐 하랍니까? 제자 삼아라. Y ahí que encontrar al discípulo. 말씀 운동. Movimiento de palabra. 하나님의 복음의 말씀으로 제자 삼아라. Hacer el movimiento de palabra para levantar discípulos. 그러면은 하나님이 그 시스템이 준비되면은 하나님이 구원받을 세례받을 사람을 보내고 Si tenéis ese sistema ahí en vuestros campos, Dios envía a las personas predestinadas que Él ha preparado para salvación. 그 사람을 다시 제자가 되도록 재생산. Y Dios continuamente obra para que esa nueva persona llegue a ser discípulo. 그걸 하는데 볼지어다 세상 끝날까지 내가 너희와 항상 함께 있으리라 하는 것이 여러분에게 확인될 겁니다. Eso es lo que vais a ver. He aquí, yo estoy con vosotros hasta lo último de la tierra. A través de todo esto lo vais a ver, lo vais a experimentar. 사도행전 9장 10절에서 15절입니다. Podemos ver en Hechos 9, del 10 al 15.
아나니아라는 제자가 있더니 Ahí estaba Ananías, 다메섹에 en Damasco. 아나니아라는 제자가 있더니 En Damasco estaba un discípulo llamado Ananías. 하나님이 전 세계를 복음화할 시대적 전도자 사울을 하나님은 거기에 보내신 겁니다. Y Dios envió a un discípulo, a un obrero, a un gran evangelista como Pablo para hacer la evangelización en el mundo, a Ananías que estaba en Damasco. 예수님이 너희는 가서 모든 민족으로 제자를 삼으라고 하신 그 말씀의 성취의 현장이 사도행전 9장 10절에서 15절. Uno de los cumplimientos que aparece en la Biblia de Mateo 28, donde Dios dice ir y hacer discípulos, es esto que ocurrió en Hechos 9. 거기서 훈련받은 사울이 가는 곳마다 너희는 가서 제자 삼으라고 하신 그 말씀을 성취시키고 실현시키는 걸음. A través del encuentro que Pablo, el encuentro y el entrenamiento que Pablo tuvo con Ananías, allá donde iba después, de ahí en adelante, Dios continuamente levantaba la obra. 사도행전 16장에 저희가 Podemos ver en Hechos 16 también aparece. 바울과 실라와 디모데가 어디로 마게도냐 지경 첫성 빌립보에 갔더니 Por eso ahí podemos ver en Hechos 16 que Pablo con su equipo fueron a Macedonia. 루디아라는 한 여자가 바울의 말을 들었어요. Y en la región de Filipo, ahí Lidia, que era una mujer, escuchó las palabras de Pablo. 주께서 루디아의 마음을 여사 Y ahí aparece que el ángel del Señor tocó el corazón de Lidia 바울의 말을 정중케 하신지라 para que estuviera atenta a las palabras de Pablo. 나를 주 믿는 줄 알거든 내 집에 들어와 유월하여 강건하여 머물게 하리라. Por eso Lidia pudo confesar, si realmente habéis pensado que yo puedo servir al Señor, entrar y morar en mi casa. 저와 그 집이 다 세례를 받고 Y esa casa todos recibieron la salvación. 루디아 한 여자를 통해서 빌립보 살리는 빌립보 교회. Y a través de Lidia se levantó la iglesia de Filipo. 바울이 가는 곳마다 그 일을 했어요. Es que Pablo, allá donde iba, se levantaba la obra. 자, 여러분이 멕시코에서 어떤 목회를 하면 되겠습니까? ¿Qué ministerio pastoral están haciendo en México? 어떤 전도 운동을 하면 되겠습니까? ¿Qué evangelismo están haciendo? 예수님이 제자를 가르쳤고 Dios enseñó a los discípulos. 훈련받은 제자들을 통해서 일어났던 사건. Y también a través de todo lo que ocurría les entrenaba. 사도행전. Eso fue lo que ocurrió a través de ellos, fue el libro de los Hechos. 사도행전에 일어났던 전도 운동. El evangelismo que se levantó después de ese entrenamiento que recibieron es el evangelismo del libro de los Hechos. 베드로와 바울을 통해서 일어났던 사도행전의 전도 운동. Podemos ver el movimiento de evangelismo bíblico que se levantó a través de Pablo y Pedro en el libro de los Hechos. 그 전도 운동이 멕시코에 재현되기를 바랍니다. Ese movimiento de evangelismo tal cual ha de levantarse también en México. 그 전도 운동 하도록 하나님은 여러분을 이 시대에 부르셨다. Para que eso ocurra, Dios os ha llamado en esta época. 그 내용을 남은 시간 동안 여러분과 계속 한번 나눠보겠습니다. Continuamente voy a compartir este contenido con ustedes desde hoy. 제가 그 언약을 붙들고 교회를 시작했고 전도 운동을 했는데 사도행전에 일어났던 응답과 증거가 지금까지 계속 왔어요. Es que yo de verdad no tenía nada y empecé mi ministerio pastoral, pero solo con este enfoque y haciendo el movimiento de evangelismo bíblico, Dios me ha bendecido y ahora lo tengo todo. 그 응답의 증거로 제가 지금 여러분 앞에까지 왔다니까요. Es que tengo todas las evidencias del libro de los Hechos y hoy estoy aquí, he venido hasta México para testificarlo. 이번 최고의 집중의 축복의 시간 되시기를 주의 이름으로 축원합니다. Deseo que sea el mayor tiempo donde puedan recibir la mayor gracia. 기도하겠습니다. Vamos a orar. 하나님 감사합니다. Dios Padre, te damos gracias. 흑암 세력 무너지고 하나님 나라 임하게 하심을 감사합니다. Te damos gracias porque la oscuridad ha sido quebrantada y el reino de Dios es establecido. 이번 이 집중을 통하여 이 또르가에 하나님의 전도 운동의 새로운 바람이 불게 하옵소서. A través de este tiempo de concentración que en Toluca se esté levantando el nuevo movimiento de evangelismo bíblico. 멕시코 살리고 중남미 살릴 제자와 교회와 현장이 일어나게 하옵소서. Que se levante el movimiento de evangelismo bíblico que salva a Toluca, que salva a la región y la iglesia. 주의 성령과 말씀이 이 자리에 모인 제자들을 붙들어 주옵소서. Que la palabra de Dios esté llegando al corazón de cada una de las personas que hoy están aquí reunidas.
하나님이 역사하는 것을 우리가 보는 집중의 축복의 시간 되게 하옵소서. Bendícenos para entrar en la concentración, para poder llegar a ver tu obra, Señor. 이들이 멕시코 살릴 플랫폼으로 세워지게 하옵소서. Que esta sea la reunión de la plataforma para salvar toda México. 이들이 멕시코와 중남미 살릴 파수망대가 되게 하옵소서. Que a través de ellos se levanten, todos ellos se levanten como guardianes para salvar México y Latinoamérica. 그 응답을 가지고 전 세계와 소통하는 안테나의 축복의 증거가 일어나게 하옵소서. Que las respuestas que ellos reciban sean como esas antenas para testificar y comunicar en todo el mundo las evidencias de que Jesús es el Cristo. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. En el nombre de Jesucristo oramos. 아멘. Amén.